Hallelujah, praise the Lord. Ami aji urgent laga message ekta ani di ase. Kiman jun pra huni ase, ami khan sob pra Isor ke prarthana kuribole napahoribi koi kena etu video di sa khan sob ke request kura etu janai di ase. Kile mane Isor pra ami laga suku di vision ekta dikhai dia etu apni khan logote koi di ase. Etu nokoa age de Psalms number 34 aro 60, dukia pra matise aro Isor pra tai pra matia toh hunise. Tai laga dukh suk pra sob pra tai bachaise. 70, tai ke bhoi kura khan sob ke heaven angel pathai kena round kuri kena guide kuribo aro bachai loi ase, enika koi kena ase. Etu nishina ami khan ki manu pra hoile bi etu message huni kena ami khan pra Isor logote prarthana kuri dise koile toh ki vision dikhi ase, ami nimiti hoile bi, apni nimiti hoile bi, thakia etu dukh suk toh sob Isor pra hatai dibole ase. Ami Dimapur te jai kena ase. Jua kali pra moi laga mon te enika moi laga kan te aro moi laga suku te etu dukh toh enika dikhai ase. Etu nokobo koi kena moi khan family khan pra hi prarthana kuri thakise. Kurum pra kotha kobole bi napari kena enika dukh pai ase, hoile bi ami apni khan logote rukhibo napara karone etu prarthana kuribole karone message ekta pathai ase. Number one te, ajikali etu aji pra shuru kuri kena 14 to 24 tak etu excise department etu sepai te polai ase. Etu khan nimiti dukh dangor ekta ase. Etu ground bhitor te ekdam dukh ekta log kuribole manu duijon nimiti bishi danger dukh ekta dikhai ase. Etu karne etu pra bachabole kun khan polabole ase, apni khan Isor logote bishi prarthana kuribi. 14 te pola khan toh par hoise. Aro kali pra polabole kiman jon ase, Isor logote bishi prarthana kuribi de koi kena moi etu message ekta pathai di ase. Aro duita point te, July, August etu duita moina te pani borokon toh bishi ahibole ase. Aro etu pani borokon ahi kena family six toh, family soita toh etu landslide pra manu bi bon kuri kena dead body bi napai kena enika log kuribo koi kena ami ke etu ek hapta, dui hapta age te bi enika koi thake. Etu pra moikhan fellowship khan, moikhan committee khan, prayer committee khan kiman jama, ketia jama kuribo, etu time te moikhan pra hodai pray kuri, hoile bi etu najai. Etu kun jati khan pra log kuribole ase, etu sob pra, etu borokon pra kun bi loksan nohobo karne Isor pra advance ami khan ke enika, ami khan ke enika message toh pathai ase. Etu karne etu prarthana te etu kun laga family bi, soita family landslide pra nohoile pani pra loi jai kena dead body tak napabole enika laga situation pra moikhan bachai kena rakhi dibi de koi kena etu prarthana kuribi de. Etu prarthana kura toh moikhan dui hapta nishina hoi jai ase, hoile bi etu najai kena ase. Etu pra ketia hobo najani, aji thaki kena kali ki hobo najani kena thaka laga dunia te ami khan thaki ase. Etu pra etu dukh pra ami khan bachabole karne Isor pra ami khan ke etu lesson dikhai di ase. Aro etu borokon pra pani phota kuri kena, flood kuri kena manu bishi enika dukh dikdar hobole ase. Aro nijor laga saman, nijor laga ghor enika loksan hobole bishi enika Isor pra ekdam etu koi dibi koi kena moi ke enika Isor pra moi laga mon te, moi laga suku te, moi laga kan te enika moi rest kuribo napari kena enika kotha kuri ase. Etu pra, etu borokon pra manu khan enika loksan hobole nidibi koi kena ami khan pra ekdam Isor logote prarthana kuribole ase. Bible te koa nishina dukia manu pra prarthana kura etu matia etu Isor pra huni kena etu dukh sukh ki ase etu sob pra tai bachai kena rakhi di. Aro tai ke bhoi kura khan etu sob toh heaven angel khan pra etu guide kuri kena, round kuri kena ami khan bachabole etu Psalms number 34 aro 6 to 7 te etu koi kena ase. Etu pra ami khan sob pra Isor ke ekdam prarthana kuribo aro ekdam Isor logote etu dukh sukh toh kon ke bi log kuribole nadibi aro moi laga family pra log kuribole nadibi. Moi laga khandan khan pra, moi laga bosti khan pra, moikhan Naga manu pra, enika nijor laga jati khan laga naam dhuri kena enika laga situation halat toh ki hoile bi etu hatai dibi koi kena ami khan pra etu prarthana kuribo. Aro etu sal khotom hobole 6 mohina ase. Etu time te bacha khan ke hawa biya etu ahibole ase, enika bi koi ase. Etu pra etu bacha khan nimite etu ki laga hawa biya ahibo, etu ami khan pra najane. Etu pra bacha khan bachai kena rakhi dibi de koi kena ami khan eke logote etu bacha khan bachabole karne bi Isor logote ami khan prarthana kuribo. Aro etu sal te etu bimar pra sal khotom nohoi kena manu bishi jun jabole ase, etu dangor khan bi enika koi ase. Etu pra etu sob pra bachai kena thakibole ami khan sob Isor logote tai osor te ahi kena prarthana kurile toh etu hatai dibo. Etu karne tate pra ami khan kon khan pra Isor bhoi kuri kena Isor ke etu kotha mani kena prarthana kuri ase, etu khan sob bachabo koi kena Isor laga vision ekta ami khan sob ke etu janai di ase. Kali pra aro kiman bolabole ase, etu khan sob nimite bi ami khan pra pray te takat thaki kena aro modot kuri kena ami khan pra ami khan laga bhoni bhai khan kiman bolabole ase, etu khan nimite ekdam Isor logote prarthana kuribo de koi kena etu message apni khan ke pohonchai di ase. Kiman jun pra huni ase, nijor pra huni kena nijor nimite bhabna nokuribi, etu toh sob ke share kuri kena prarthana kuribi de koi kena etu message pohonchai di ase. Kiman jun pra hunise, Isor pra ami khan laga dukh hatai dibo. Aro ami khan next video te log kuribo de koi kena etu janai di ase. Thank you. God bless you.